Ngiyathanda ukunibingelela nonke abalandeli baleli page i-SA Refresh. Acela uthula kushare phela ucomment wakho nje subscribe kulo leli page le SA Refresh. Nguyena ke lo baba lo ongaziyo ukuthi uqhamuka kulephi ilizwe kodwa ke ungumuntu ke wokufika la eSouth Africa. Bathi uqoqa amaphilisi eclinic waqoqela ukwahambisa ezweni aqhamuka kulona. Asazi ke noma ke usuke mhlawumbe ewadayisela ke ezweni aqhamuka kulona noma mhlawumbe usuka epha abantu abangakubo kulelo lizwe lelo. Kwazise phela kulamazwe alabantu abagcwele la eSouth Africa i-medication ayikho mahhala, futhi ke i-medication ijwayele ukuba umntakoba ngoba kuyabiza ngale emazweni angaphandle. Ingakho ke belwa ngayo yonke indlela ukuthi bangavinjelwa ukungena emaklinikhi uma bengala eSouth Africa. Abantu abajwayele ukumbona ke lo baba lo sethe ukhulakhula bathi uyabatshela nje ukuthi iSouth Africa iyi-banana country, aphinde futhi abatshela ukuthi yena uyakwazi emaphoyiseni. Sibona amaphoyisa ke lana ke engathi ubewabizile ezomlekelela ngoba bese khona abantu akade sibevimbele la egethini bewubuka lo mkhuba wenzayo ukuthatha amaphilisi angala eSouth Africa awise ngale ezweni lakubo. Amaphoyisa lawo awase-Durban Central akade wabizile. Abanye bathi ufika nje yaze aphindelela impela cishe amahlandla amathathu ezoqoqa amaphilisi. Ngiyacela ke mbukelo eSA Refresh ukuthi ulike ushare phela ucomment wakho njalo usubscribe kulona leli page lakhe eSA Refresh. Sebiza amaphoyisa i-backup yakho njengamanje ukhuluma nawo nanka Durban Central asizayo la abantu abasizayo lana eclinic ukuvimba la ilensazi ukuthi bengangeni laba bantu bangaphandle.